Panta á netinu eða með appinu og fylgstu með frá pöntun til afhendingar. Dominus. Og þá skulum við fá Íslandsmeistarana upp á pallinn lið Keflavíkur. Og þjálfari Keflavíkur stúlkna Sigurður Ingimundarson. Sigurður Ingimundarson búinn að fá medalíuna hálsinn. Við skulum gefa þeim stúlkna Keflavík gott klapp innan fyrir hann. Og þá komið að því að ráðvísuninn, það sigurinn í Dominósfundi, það Birgir og Birgisson framastýri Dominós á Íslandi sem að afhendir sigurinninn 500.000 krónum. Þetta er kvenna að velja verðmætasta leikmann úrslitakeppni